Chunastá go cóirde sílim go méidir gohfuil níos mó daoine breú an bhí sin seo mar bhíon de ná, mar ní bhíon mór an daoine seo de ná, bhín seo ar an uignach an seo. Ach bhí trí leabhar bhreátha ó leabhar braic le brona gom ar na brathnóirí an tatan sicáte, agus tá Buaiteoir ranathe ag gintóir randomach ibrecha agus an duine bhuaig na leabhar sin ná karaoke na gaige chunta eile ar YouTube agus is fiúdíomh an chunta sin a leanúint má tá simime goibh sa cheol agus a gaige agus is gur áisíntach teagas gotá freisin. Agus beag leabhar vasictórú inis chumá, so si é is mise úna le Séamas McCuckie agus Aidan Courtney a bhaisiigh agus chur Séamas McCuckie rá leabhar thugam agus tá sí díirthe ar fáistí sna hárangan ar bhunscoile nó beidir sna rangan a ísle ar meánscoil. Tá go árangan ar mhunscoil atá agus sé an gúm a daing si an ceann seo agus tá sé mar chuid den trasin séadán si agus cad a gceist is cinna lín chalín atá gimocht an mhunscoil go dtí an meánscoil atá an agus na fáib na bhíonna cé agus ag dáile leis na dúil an éagsúla atá gceist. Tá sé granver, tá sé siimplí go má, tá na léireáidí ní anna hóca le léireáidí uaireanta ach tá na léireáidí gras. Tharlaíonn roinnt rudaí atá idir ábharín is tócha ní an éir sin dáíocht an mar gur leabhar é tá díirthe ar fáistí anna óg ach uaireanta sin go méidir gatar le daoine ógan ó fáistí ar bhealach anna sais maslach gnáin gnéantar ar cecht a bhúna dáibh go hanna láidir agus tá cecht áirithe á bhúna sa leabhar seo ach níl sé á bhrú cho láidir sin is eachtar leabhar eile. Rudí hanam faoin leabhar ná bhfuil roinnt rudí sais faoin méige atá spríúil ná tá immertas focailán a hagann an méige ná ibríonn sa gaige. Is dónn go dúlan an a bhór an don scrín ó atá í scríomh do gooine óga I danga bhionlathe nar nachfuil cumas Leabhartha an ordaigh daine cumas freastal ar an dárá sin tanga atá spéisiúil a scríomh agus rudí simúil a rá ach í a bheith inléit nó inléite golóir léir féile leis an dalta é léamh nó beidir é léamh le cún a bhéigen ó bhúntúir nó lehéid. Ach sílim gnáirín le Séamas McCuckie é sin dhéanamh chuir is mó nó sa leabhar seo aireann leis sin dhéanamh. Is gaige ola atá an beidir go gúiseach sin deachracht áirithe do léthir. Níl sin plé gom le páistí agus iad léamh mar sin is dechar do marach ach tá is gom bíon deachirtaí ag múntóirí bheithe léamh mar sin tá aníachirtaí ag daoine cumarsáide a bhaint amach an méilscoil na uaireanta nó tá bheith anna tannig go deo mar sin is céim níos irde fós cumas Leabhartha a bhaint amach. Agus tásáis sé tá roinnt las anam nach ar na múntóirí imíonn sin an mhunscoil tein si go dtíon an bheanscoil. Tá roinnt na léireadí hena léireadí lom coparúil mar sin Aidan Courtney a bhaisiigh siad an gcuis sin ar Twitter agus tá bainte go le roinnt na comicí éagsúla gaige a chuir amach agus se bhfuil mé sultas tharlaíonn coparúil sais granmhar ann tá sé éitrim golóir beidir ní is gom cé ar a bhfuil sé díirithe séad an sin sin an bhunscoil beidir is óhfuil sé díirithe ar chuoine óg agus géirí iad a thuamh nu agus cóir le éigen a chur agus iad a gimocht an mhunscoil go dtíon scoilmhór scanú seo. Ní is gom an dá mo chuine óg mise seans go éine gur rud beag an níos fást an ar aigen a chuéis mar term níl is agam cé ar bhfuil sé dúrthe ach bháil mé sultas bhí sé sprío golóir agus le ceann eile ag Séamas McCuckie freisin agus beidir léthe mé sin chumá. Sin é leabhar seachtain seo má tá mula a bhfuil de leabhar aigen eile fu mé roinnt moltaí an tatan seáte agus caiime cruma ar na leabhar sin léamh tá ceann ítach nua tagamach ó nain agus masúla sin sin léamh agus cúpla ceann eile molach. Slán Talín.